емеспін мен көпті көрген қария, дін жөнінде ағып жатқан дария. Білгенімді бірақ айтып көрейін, бауырларға болсын аздап жария. Біздің қазақ еш уақытта жаппаған қыздарының айдай көркем дидарын. Қымтану мен өлшенбейді біліп қой, жүректегі ұяттың мен иманың. Ата дәстүр бабалардың салтына құрмет көрсет, құндылықтың жалпына. Еш уақытта өсіп өніп көгермес, қарсы шыққан өзі туған қалқана. Тұнып тұрған әрбір сөзі даналы, Абай менен Шәкірімді ұмытпа. Шариғатпен ұштастырып әр қашан, ата баба дәстүрімен ұлықта. Үлкен сыйлау кішілерді құрметтеу, баға жетпес байлығы ғой қалқымның. Шариғатпен кеткен тұстас ұштасып, несі жәмін айтшы осы салтымның. Дәстүр бабалардың салтына құрмет көрсет, құндылықтың жалпына. Еш уақытта өсіп өніп көгермес, қарсы шыққан өзі туған қалқына. Қалайша бола аласың мұсылман, атанаңа қарсы шығып жүрсеңіз. Табаныңның астында ғой ананың жұмақ деген, егер біле білсеңіз. Ең бірінші мұсылмандар бір болсын, ислам діні ол достықтың тірегі. Елім жерім отаным деп әр қашан соқса екен әр қазақтың жүрегі. Ата дәстүр бабалардың салтына құрмет көрсет, құндылықтың жалпына. Еш уақытта өсіп өніп көгермес, қарсы шыққан өзі туған қалқына. Еш уақытта өсіп өніп көгермес, қарсы шыққан өзі туған қалқына.